hingga Rocky Acharji ke bo belai ke disturb khaika ano Rocky Acharji horogo basawoi duar fiog duar sakangna nai ang thui tongman jorawo disturb khaika tarpore duar fiogoi gobangma somoi pore duar fiogai wano ja manmani bini sakmu sungtui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung rom kha tofano boano yakar liya sobre sotang je manmani satok pitok khai yakar dikha olokhe ang omo time ngake duita 30 rogo ungano gair pore omahai ke mangno 3টা 3:30 bajikha bo ano sobre sotang khaimang olokhe ang bufuro fungaina ni 4টা bajikha ngana bas awai kharka ke kharaya kono olowote kono jaga siplongani jaga naikha erpore ani mario dakti no borok base ya sakang raka bai olokhe hinoi sai kabuka tokonte ar Rocky Acharji basaya ko borok no sai kabuka borokhe ano horotam saya nei sau hoito horo ang borok no jotono nihin kai chiri khanga ke borok nok khungsani bahan borok joto resom hai khigorok thangja borok ano musasik panu khai buthar kamu ang sana naiman ka haise tiprasarok Agartalawo porinan bagai eba samungni bagai gobangma chiri tiprajorok bekar bara tongani phayo ge omhai klai bara tongani phai obai kai romphenani somprejanani nayo ke ba romphejago gobangma jeng nogrogo kuthui manu khachijak manu sak saisung thuika hne proof koroi hanjago omhai keina thuibe khena hne ang khayo onga omhai rokta ongthung ang jotono no loginayo sabo ano sabot khainai ang takhono FIR khainani amtirok lokirok eba jorarok maya pa ani brain belaikino kam hanani tungkhlaja brain kam khayangni tungkha tini bai nokha salnei kha ang belai khaino bukha weak unja durbol unja belai kin kha khama sincha hai hingangke o Agartala doliwo chini tiprasarok tongoi samung khaine rok porinai rok bahai khei ungnai omon bagai no mangkthi rok manna bara nogo tongoi sabo logirenai ang logi sanu bono tabuktam khainani nang wasu bai dikisa jotono no koyo ano sabo tiprasarok logirenai ang kaisa koktuma thungnai ingaisi kono mode khai obahai klai borok saiba mano ang koktuma thungnai hinai tofano ang tiprasa mukhang hangainda agibo mukhang na khai puthar khi dini hinjak mani din tongo ta khai mukhang no goida omtui khaijak bang borok bara tong hangai omhai ro khayana da tiprajorok bara tong hangai omhai khalai aboni yagola ang bara ro puro te keisa puri ro dol samalai kha borok bahai bara tongo borok ko salaite saimangkha borok ke tal bara sejak kaisa tongo yagono progoti phaising malai mana puri ro no borok hangangka borok bomtui no je jagawo bara tongo hi thangmani ma nok malik ro paino rompre sopre khaijana nai te kono jagawo bara sei ma phaike pai ni ano sau jokonte borok no ang ani kokkolok sakai borok ano sai roka jengka boros tomoi pasinani bai ni ati project khnai ro ano sai ri ro hobo hingeke ang tabu omo ang simiya te koni borok ungoi tongo Agartalawo bara tongani phai omo tam ma koklai kha jinti prasaro gasada khan khoro ingkha sabo logirenai kicha logiri khangai ang bo titi thangnai tai jinti prasaro pasi thangnai asuk no pok thambai